Jesucristo amado, hoy me acerco a ti con el corazón cansado y el alma herida, no desde la fuerza, sino desde la necesidad más profunda de mi ser. Me presento ante ti sin escudos, sin argumentos, sin orgullo, con todo lo que soy y con todo lo que me duele. Tú conoces cada lágrima que no he podido derramar, cada palabra que quedó atrapada en mi garganta y cada silencio que ha pesado más que cualquier grito. Nada de lo que cargo te es ajeno, nada de lo que siento te resulta invisible, porque tú miras más allá de lo que muestro y escuchas incluso aquello que nunca supe expresar. Vengo ante ti tal como estoy, sin máscaras, sin defensas, con mis fragmentos rotos y mis recuerdos dolorosos, con mis dudas, mis miedos y mis noches largas. Vengo con heridas que el tiempo no cerró, con cicatrices que aún arden y con preguntas que no encontraron respuesta. Sé que no desprecias un corazón herido cuando se presenta con humildad, sé que no rechazas a quien llega cansado, y por eso hoy me atrevo a depositar ante ti todo lo que me duele, todo lo que me marcó. Todo lo que aún sangra en lo invisible, confiando en que tu mirada de amor puede restaurar lo que yo ya no sé cómo sanar. Señor Jesús, entra en lo más profundo de mi alma, allí donde guardé el dolor para seguir adelante, allí donde escondí el llanto para no parecer débil. Toca los recuerdos que regresan sin aviso, los momentos que dejaron huella, las palabras que hirieron más de lo que mostraron. Ilumina las sombras de mi interior, esas que nacieron del rechazo, del abandono, de la incomprensión y del silencio. Coloca tu mano sobre cada herida abierta y sobre cada herida que nunca supe reconocer, y permite que tu presencia calme lo que arde y fortalezca lo que se quebró. Jesucristo misericordioso, sana las heridas que no se ven, las que nacieron en el alma cuando me sentí insuficiente, olvidado o no amado. Sana el dolor de haber confiado y haber sido herido, de haber esperado y haber sido decepcionado, de haber amado y no haber sido cuidado. Arranca de mi corazón toda raíz de rencor, todo resentimiento que me ata al pasado y toda culpa que me impide avanzar. Límpiame por dentro, Señor, para que el peso del ayer no siga robando la paz que tú deseas darme hoy. Señor de infinita compasión, restaura mi interior cuando me he juzgado con dureza y he olvidado mi valor. Sana la herida de no sentirme suficiente, de compararme, de exigir más de mí de lo que podía dar. Recuérdame que mi identidad nace de tu amor y no de mis errores, que mi dignidad no depende de las palabras que otros pronunciaron ni de las decisiones que tomaron sobre mí. Llena los vacíos que dejó el rechazo con tu aceptación perfecta y transforma mi tristeza profunda en una paz serena que descienda hasta lo más íntimo de mi ser. Jesucristo sanador, entra también en mis pensamientos cuando se llenan de miedo y en mis emociones cuando se desordenan. Cuando la ansiedad me roba el descanso y la preocupación me quita la calma, sé tú mi refugio. Cuando el cansancio del alma me hace dudar y la tristeza amenaza con apagar mi fe, sé tú mi fortaleza. Acaricia mi espíritu con tu presencia silenciosa, esa que no grita pero transforma, esa que no juzga pero levanta, esa que no abandona sino que permanece incluso cuando todo parece derrumbarse. Señor Jesús, toma mis lágrimas como semillas de sanación y conviértelas en aprendizaje y fortaleza. Donde hubo dolor, haz brotar sabiduría. Donde hubo pérdida, haz nacer propósito. Donde hubo heridas abiertas, coloca cicatrices llenas de sentido. Permíteme comprender que no todo lo que dolió fue inútil, que incluso en los momentos más oscuros tú estabas allí, sosteniéndome cuando yo no tenía fuerzas para sostenerme a mí mismo. Hoy, Jesucristo amado, entrego mi corazón y mi alma en tus manos. Confío en que tu amor sana lo que el mundo no supo cuidar, que tu paz restaura lo que fue quebrado y que tu luz llena cada espacio vacío dentro de mí. Me levanto de esta oración con esperanza renovada, con fe fortalecida y con la certeza de que no camino solo. Quédate conmigo, Señor, sana en mí lo que aún duele, guía mis pasos y enséñame a vivir desde la paz que solo tú puedes dar. Amén. Señor Jesús, entra en los rincones más profundos de mi alma, allí donde habitan las heridas que el tiempo no logró cerrar, donde se escondieron los dolores que aprendí a callar y las cargas que llevé en silencio. Entra en esos espacios donde viven las decepciones que marcaron mi confianza, los rechazos que lastimaron mi identidad,
los abandonos que dejaron vacío y las culpas que aún regresan para señalarme. Tú conoces cada una de esas heridas, incluso aquellas que yo mismo no supe nombrar, aquellas que se formaron lentamente y se quedaron ancladas en lo más íntimo de mi ser. Toca con tu luz los recuerdos que regresan sin permiso y perturban mi paz, esos momentos que aparecen en la quietud de la noche o en el ruido del día, recordándome lo que dolió y lo que no pude cambiar. Ilumina cada escena que dejó cicatrices emocionales y espirituales, cada experiencia que debilitó mi esperanza y cada palabra que quedó grabada en mi corazón como una herida abierta. Permite que tu luz no solo revele, sino que sane, que no solo muestre, sino que transforme, para que aquello que antes me quebraba hoy pierda su poder sobre mí. Coloca tu mano santa sobre mis pensamientos cuando se llenan de miedo y de duda, cuando la preocupación se repite y la ansiedad me roba la calma. Silencia las voces internas que me acusan, que me recuerdan errores pasados y que intentan convencerme de que no soy suficiente. Pon orden en mi mente, Señor, para que mis pensamientos encuentren descanso en ti, para que mi interior deje de luchar y pueda confiar nuevamente en tu cuidado constante. Coloca tu mano sobre mi corazón cuando se endurece por el dolor, cuando el cansancio emocional me vuelve distante y cuando el sufrimiento me hace cerrar lo que antes estaba abierto. Ablanda lo que se volvió rígido por la herida, restaura lo que se protegió por temor y enséñame a sentir sin miedo a volver a ser lastimado. Permíteme amar sin reservas, confiar sin cadenas y vivir sin el peso de aquello que ya no define quién soy. Coloca tu mano sobre mi espíritu cuando se siente vacío, cuando la fe se debilita y cuando la esperanza parece lejana. Llena cada espacio que quedó desierto, cada rincón que perdió sentido y cada silencio que se volvió pesado. Sopla vida nueva en mi interior, renueva mis fuerzas y recuérdame que no estoy solo, que tu presencia permanece incluso cuando mis emociones no lo perciben y mis palabras no alcanzan. Que tu presencia silenciosa y poderosa me envuelva como un bálsamo suave y restaurador, calmando lo que arde por dentro, aliviando lo que duele desde hace tiempo y sanando lo que parecía imposible de tocar. Que tu paz descienda lentamente sobre mi alma, como un río tranquilo que limpia, refresca y devuelve claridad. Permite que mi interior se aquiete bajo tu amor y que mi respiración encuentre descanso en tu cercanía. Fortalece, Señor, todo lo que se quebró en mí a causa del dolor, de la pérdida y de la espera prolongada. Reconstruye mi confianza, restaura mi seguridad y levanta mi espíritu cuando se sintió derrotado. Donde hubo fragilidad, coloca firmeza. Donde hubo miedo, coloca valentía. Donde hubo heridas abiertas, deja cicatrices que hablen de sanación y no de derrota. Devuélveme la esperanza que parecía perdida, esa que se fue apagando con cada decepción y con cada golpe inesperado. Enséñame a creer nuevamente, a mirar hacia adelante sin temor y a confiar en que tú sigues obrando incluso cuando no lo comprendo. Permite que mi corazón vuelva a latir con fe, que mi alma se llene de propósito y que mi espíritu encuentre descanso en tu fidelidad. Hoy me abandono en tus manos, Señor Jesús, con todo lo que soy y con todo lo que cargo. Confío en que tu amor puede llegar hasta lo más profundo, sanar lo más antiguo y restaurar lo más frágil. Quédate conmigo, entra en cada rincón de mi alma y transforma mi dolor en paz, mi herida en fortaleza y mi cansancio en esperanza renovada. Señor Jesús, entra en lo más profundo de mi alma, allí donde guardé el dolor para poder seguir adelante, allí donde escondí el llanto para no parecer débil ante el mundo. Entra en ese lugar silencioso donde aprendí a sonreír mientras por dentro me quebraba, donde me acostumbré a cargar heridas sin mostrarlas y a continuar aún cuando el cansancio del alma era más fuerte que mis fuerzas. Tú conoces ese espacio íntimo que pocos han visto, ese rincón donde se acumularon emociones no expresadas, palabras no dichas y lágrimas retenidas por miedo a no ser comprendido. Toca, Señor, los recuerdos que regresan sin aviso, aquellos que aparecen cuando todo parece estar en calma y de pronto perturban mi paz. Toca los momentos que dejaron huella, los instantes que marcaron mi historia y cambiaron la manera en que miro la vida, a los demás y a mí mismo. Toca las palabras que hirieron más de lo que mostraron, esas frases que se dijeron sin pensar y se quedaron grabadas en mi corazón como marcas profundas.
Permite que tu presencia alcance cada recuerdo doloroso y lo transforme, no borrándolo, sino sanándolo desde la raíz. Ilumina las sombras de mi interior, esas que nacieron del rechazo, cuando no me sentí elegido ni suficiente. Ilumina las sombras que surgieron del abandono, cuando sentí que debía enfrentar la vida solo y aprender a sostenerme sin apoyo. Ilumina las sombras de la incomprensión, cuando mis sentimientos fueron minimizados y mi dolor fue ignorado. Ilumina también las sombras del silencio, esas que se formaron cuando nadie preguntó, cuando nadie escuchó y cuando aprendí a callar para no molestar. Señor Jesús, entra en esas zonas oscuras donde me acostumbré a sobrevivir y no a vivir plenamente. Allí donde reprimí emociones para no sentir, donde cerré el corazón para no volver a ser herido y donde levanté muros creyendo que así me protegía. Derriba con suavidad esas barreras que ya no necesito, rompe las defensas que nacieron del miedo y ayúdame a confiar nuevamente, incluso cuando mi historia me enseñó a desconfiar. Coloca tu mano sobre cada herida abierta, sobre aquellas que aún duelen cuando son tocadas, sobre las que sangran en silencio y sobre las que despiertan con solo un recuerdo. Coloca tu mano también sobre cada herida que nunca supe reconocer, esas que se ocultaron detrás de actitudes, de decisiones apresuradas o de comportamientos que solo buscaban protegerme. Sana lo que sé que me duele y también aquello que me afecta sin que yo lo entienda del todo. Permite, Señor, que tu presencia calme lo que arde dentro de mí, aquello que quema en forma de tristeza, de enojo, de frustración o de culpa. Calma los pensamientos que se repiten, las preguntas que no tienen respuesta y las emociones que se desbordan cuando menos lo espero. Que tu paz descienda lentamente, como un susurro suave, como una caricia silenciosa que devuelve equilibrio a mi interior. Fortalece todo lo que se quebró en mí a causa del dolor acumulado, de las pérdidas inesperadas y de las esperas prolongadas. Fortalece mi confianza cuando fue traicionada, mi autoestima cuando fue dañada y mi esperanza cuando parecía agotarse. Reconstruye lo que se rompió con el tiempo, con las experiencias difíciles y con las decepciones que dejaron huella. Hazme más fuerte, no desde la dureza, sino desde la sanación. Señor Jesús, entra también en mi memoria emocional, allí donde se guardan sensaciones, miedos y reacciones que nacieron del pasado. Sana las respuestas automáticas que se formaron por el dolor, el temor a amar, el miedo a confiar y la necesidad constante de protegerme. Enséñame que ya no estoy en peligro, que hoy puedo descansar en tu cuidado y que no necesito vivir a la defensiva para estar a salvo. Entra en mi corazón cuando se endurece por el cansancio emocional, cuando se cierra por temor a sufrir nuevamente y cuando se vuelve distante para no sentir. Ablanda lo que se volvió rígido, restaura lo que se apagó y despierta lo que quedó dormido por miedo. Permíteme sentir sin temor, amar sin reservas y vivir sin la carga constante de anticipar el dolor. Señor Jesús, llena los espacios vacíos que dejaron las ausencias, las despedidas y las pérdidas. Ocupa cada rincón que quedó en silencio, cada lugar donde antes hubo ilusión y ahora hay incertidumbre. Que tu presencia sea suficiente allí donde nada más logró llenar y que tu amor restaure aquello que el tiempo no pudo sanar por sí solo. Hoy me presento ante ti sin prisa, sin exigencias y sin máscaras. Me rindo a tu proceso, confiando en que tu amor sabe llegar a donde yo no sé, tocar lo que yo evito y sanar lo que yo ya no puedo cargar. Quédate conmigo, Señor Jesús, entra en lo más profundo de mi alma y transforma mi dolor en paz, mi herida en fortaleza y mi cansancio en descanso verdadero. Señor Jesús, entra en lo más profundo de mi alma, allí donde guardé el dolor para poder seguir adelante, allí donde escondí el llanto para no parecer débil ante el mundo. Entra en ese lugar silencioso donde aprendí a sonreír mientras por dentro me quebraba, donde me acostumbré a cargar heridas sin mostrarlas y a continuar aún cuando el cansancio del alma era más fuerte que mis fuerzas. Tú conoces ese espacio íntimo que pocos han visto, ese rincón donde se acumularon emociones no expresadas, palabras no dichas y lágrimas retenidas por miedo a no ser comprendido. Toca, Señor, los recuerdos que regresan sin aviso, aquellos que aparecen cuando todo parece estar en calma y de pronto perturban mi paz. Toca los momentos que dejaron huella,
los instantes que marcaron mi historia y cambiaron la manera en que miro la vida, a los demás y a mí mismo. Toca las palabras que hirieron más de lo que mostraron, esas frases que se dijeron sin pensar y se quedaron grabadas en mi corazón como marcas profundas. Permite que tu presencia alcance cada recuerdo doloroso y lo transforme, no borrándolo, sino sanándolo desde la raíz. Ilumina las sombras de mi interior, esas que nacieron del rechazo, cuando no me sentí elegido ni suficiente. Ilumina las sombras que surgieron del abandono, cuando sentí que debía enfrentar la vida solo y aprender a sostenerme sin apoyo. Ilumina las sombras de la incomprensión, cuando mis sentimientos fueron minimizados y mi dolor fue ignorado. Ilumina también las sombras del silencio, esas que se formaron cuando nadie preguntó, cuando nadie escuchó y cuando aprendí a callar para no molestar. Señor Jesús, entra en esas zonas oscuras donde me acostumbré a sobrevivir y no a vivir plenamente. Allí donde reprimí emociones para no sentir, donde cerré el corazón para no volver a ser herido y donde levanté muros creyendo que así me protegía. Derriba con suavidad esas barreras que ya no necesito, rompe las defensas que nacieron del miedo y ayúdame a confiar nuevamente, incluso cuando mi historia me enseñó a desconfiar. Coloca tu mano sobre cada herida abierta, sobre aquellas que aún duelen cuando son tocadas, sobre las que sangran en silencio y sobre las que despiertan con solo un recuerdo. Coloca tu mano también sobre cada herida que nunca supe reconocer, esas que se ocultaron detrás de actitudes, de decisiones apresuradas o de comportamientos que solo buscaban protegerme. Sana lo que sé que me duele y también aquello que me afecta sin que yo lo entienda del todo. Permite, Señor, que tu presencia calme lo que arde dentro de mí, aquello que quema en forma de tristeza, de enojo, de frustración o de culpa. Calma los pensamientos que se repiten, las preguntas que no tienen respuesta y las emociones que se desbordan cuando menos lo espero. Que tu paz descienda lentamente, como un susurro suave, como una caricia silenciosa que devuelve equilibrio a mi interior. Fortalece todo lo que se quebró en mí a causa del dolor acumulado, de las pérdidas inesperadas y de las esperas prolongadas. Fortalece mi confianza cuando fue traicionada, mi autoestima cuando fue dañada y mi esperanza cuando parecía agotarse. Reconstruye lo que se rompió con el tiempo, con las experiencias difíciles y con las decepciones que dejaron huella. Hazme más fuerte, no desde la dureza, sino desde la sanación. Señor Jesús, entra también en mi memoria emocional, allí donde se guardan sensaciones, miedos y reacciones que nacieron del pasado. Sana las respuestas automáticas que se formaron por el dolor, el temor a amar, el miedo a confiar y la necesidad constante de protegerme. Enséñame que ya no estoy en peligro, que hoy puedo descansar en tu cuidado y que no necesito vivir a la defensiva para estar a salvo. Entra en mi corazón cuando se endurece por el cansancio emocional, cuando se cierra por temor a sufrir nuevamente y cuando se vuelve distante para no sentir. Ablanda lo que se volvió rígido, restaura lo que se apagó y despierta lo que quedó dormido por miedo. Permíteme sentir sin temor, amar sin reservas y vivir sin la carga constante de anticipar el dolor. Señor Jesús, llena los espacios vacíos que dejaron las ausencias, las despedidas y las pérdidas. Ocupa cada rincón que quedó en silencio, cada lugar donde antes hubo ilusión y ahora hay incertidumbre. Que tu presencia sea suficiente allí donde nada más logró llenar y que tu amor restaure aquello que el tiempo no pudo sanar por sí solo. Hoy me presento ante ti sin prisa, sin exigencias y sin máscaras. Me rindo a tu proceso, confiando en que tu amor sabe llegar a donde yo no sé, tocar lo que yo evito y sanar lo que yo ya no puedo cargar. Quédate conmigo, Señor Jesús, entra en lo más profundo de mi alma y transforma mi dolor en paz, mi herida en fortaleza y mi cansancio en descanso verdadero. Jesucristo sanador, entra también en mis emociones desordenadas, en ese mundo interior donde a veces no sé poner nombre a lo que siento, donde las emociones se mezclan y el cansancio se acumula sin encontrar descanso. Entra en mis pensamientos repetitivos, en esas ideas que regresan una y otra vez, recordándome errores, miedos y preocupaciones que parecen no tener fin. Entra en mi cansancio espiritual,
ese agotamiento silencioso que no siempre se nota, pero que pesa profundamente, cuando siento que doy mucho y recibo poco, cuando avanzo, pero por dentro me siento detenido. Cuando mi mente se nubla por la ansiedad y los pensamientos se aceleran sin darme tregua, cuando el futuro me inquieta y el presente se vuelve difícil de sostener, sé tú mi descanso. Detén el ruido interior, aquieta las preocupaciones y trae claridad donde ahora hay confusión. Permíteme soltar la necesidad de controlar todo, confiar en tu guía y descansar en la certeza de que no estoy solo, aun cuando mis pensamientos intenten convencerme de lo contrario. Cuando mi corazón late con temor, cuando el miedo se instala sin permiso y me hace dudar, sé tú mi refugio. Abraza mi fragilidad cuando me siento vulnerable, protégeme cuando me siento expuesto y fortaléceme cuando mis fuerzas parecen agotarse. Enséñame que no necesito vivir en alerta constante, que puedo bajar las defensas y descansar en tu cuidado, porque tú conoces mis límites y sostienes mi vida incluso cuando yo no puedo sostenerme a mí mismo. Cuando la tristeza se prolonga y amenaza con apagar mi fe, cuando los días se sienten pesados y las noches se hacen largas, sé tú mi luz. Ilumina mis momentos de oscuridad, acompáñame cuando no encuentro palabras para orar y sostén mi esperanza cuando parece debilitarse. Permíteme atravesar la tristeza sin perderme en ella, comprendiendo que tu presencia permanece aun cuando mis emociones no logran percibirla. Acaricia mi alma con tu palabra silenciosa y firme, esa palabra que no grita, pero transforma, que no impone, pero guía, que no juzga, pero corrige con amor. Deja que tu voz atraviese mis defensas, alcance mis heridas y ordene mi interior con suavidad. Que tu palabra se convierta en descanso para mi mente, consuelo para mi corazón y fuerza para mi espíritu cansado. Que tu palabra, Señor, me enseñe a detenerme, a escuchar y a confiar. Que me recuerde quién soy cuando me pierdo en mis pensamientos, que me levante cuando me juzgo con dureza y que me sostenga cuando me siento débil. Permite que tu verdad sustituya las mentiras que aprendí a creer sobre mí mismo, y que tu amor restaure la imagen que el dolor intentó distorsionar. Jesucristo sanador, permanece cuando me siento confundido, cuando no sé qué decisión tomar y cuando temo equivocarme. Permanece cuando me siento solo aún estando acompañado, cuando el ruido exterior no logra llenar el vacío interior. Enséñame que tu presencia no depende de mis emociones, que tu amor no cambia con mi estado de ánimo y que tu fidelidad es constante incluso cuando mi fe vacila. Que cada latido de mi corazón aprenda a confiar nuevamente, aún después de haber sido herido. Que mi interior se atreva a creer otra vez, a esperar otra vez y a abrirse otra vez, sin miedo a repetir el dolor del pasado. Sana la desconfianza que se instaló por experiencias difíciles, restaura la seguridad que se quebró y devuélveme la capacidad de entregarme sin reservas. Enséñame, Señor, a no huir de lo que siento, sino a llevarlo ante ti. A no reprimir mis emociones, sino a ordenarlas bajo tu amor. A no negar mi cansancio, sino a encontrar descanso en tu presencia. Permíteme aceptar mis procesos sin culpa, mis pausas sin vergüenza y mis límites sin juicio. Jesucristo sanador, entra en mis días cuando me cuesta levantarme, en mis noches cuando el sueño se vuelve inquieto y en mis silencios cuando no sé qué decir. Acompáñame en lo cotidiano, en lo simple y en lo invisible, sanando lentamente, sin prisa, pero con profundidad. Que tu paz se instale poco a poco en mi interior y se convierta en un estado permanente del alma. Hoy me abandono en ti, confiando en que tu amor sabe ordenar lo que está desordenado, calmar lo que está agitado y sanar lo que ha sido herido. Quédate conmigo, Jesús, sé mi descanso, sé mi luz y sé mi fuerza. Que mi corazón vuelva a latir desde la confianza, mi mente desde la paz y mi espíritu desde la certeza de que en ti siempre puedo encontrar refugio. Señor Jesús, toma mis lágrimas como semillas de sanación y conviértelas en fortaleza verdadera. No permitas que se pierdan en el vacío ni que queden atrapadas en el recuerdo del dolor, sino que cada una de ellas tenga un propósito, una razón y un fruto. Tú conoces el origen de cada lágrima, sabes cuándo fue derramada en silencio y cuándo fue contenida por miedo, orgullo o cansancio. Hoy las coloco en tus manos, confiando en que tú puedes transformar incluso aquello que nació del sufrimiento más profundo.
Donde hubo dolor, haz brotar sabiduría. Permite que aquello que me hirió se convierta en enseñanza, que las experiencias difíciles me den entendimiento y que las pruebas que atravesé me ayuden a crecer con madurez. Que el dolor no me endurezca ni me cierre, sino que me haga más consciente, más compasivo y más humano. Enséñame a mirar mi historia con tus ojos, comprendiendo que cada proceso tuvo un sentido aun cuando en su momento no pude verlo. Donde hubo pérdida, haz nacer propósito. Allí donde sentí vacío, ausencia o ruptura, permite que surja una nueva razón para avanzar. Transforma lo que perdí en impulso, lo que se fue en dirección y lo que dolió en claridad. Ayúdame a aceptar que no todo lo que se pierde se reemplaza de la misma manera, pero que todo puede encontrar un nuevo significado cuando es entregado a ti con humildad y confianza. Donde hubo heridas abiertas, coloca cicatrices llenas de sentido. No cicatrices que hablen de derrota, sino marcas que reflejen sanación, aprendizaje y fortaleza. Que cada herida cerrada me recuerde que sobreviví, que sané y que sigo en pie. Permite que esas cicatrices no sean motivo de vergüenza, sino testimonio de tu obra en mi vida y señal de que el dolor no tuvo la última palabra. Permíteme comprender que no todo lo que dolió fue en vano, que incluso las noches más oscuras y los momentos más confusos formaron parte de un proceso mayor. Ayúdame a aceptar que hubo etapas que no entendí, decisiones que no compartí y situaciones que me superaron, pero que aún así tú estabas presente, obrando en silencio, sosteniéndome cuando mis fuerzas no eran suficientes. Recuérdame, Señor, que incluso en los momentos más oscuros tu amor nunca dejó de sostenerme. Cuando sentí que caminaba solo, tú estabas allí. Cuando dudé de mí mismo, tú no dudaste. Cuando mi fe se debilitó, tu fidelidad permaneció intacta. Permite que esta verdad se grabe profundamente en mi corazón y se convierta en ancla cuando vuelva a sentir miedo o incertidumbre. Enséñame a perdonar, no para justificar el daño ni para minimizar lo que me hirió, sino para liberar mi alma del peso que ya no quiero cargar. Enséñame a soltar el rencor que me ata al pasado y la ira que consume mi paz. Ayúdame a perdonar incluso cuando no haya disculpas, incluso cuando no haya reparación, incluso cuando el recuerdo aún duela. Permíteme comprender que el perdón no borra la memoria, pero sí transforma el corazón. Que no cambia lo ocurrido, pero cambia la forma en que lo llevo dentro. Que no niega el dolor, pero evita que siga gobernando mi presente. Dame la gracia de perdonar a mi tiempo, con honestidad y sin imposiciones, confiando en que tú acompañas cada paso de este proceso. Señor Jesús, enséñame también a perdonarme a mí mismo. A soltar la culpa por decisiones pasadas, por errores cometidos y por caminos que no supe elegir mejor. Ayúdame a mirarme con misericordia, a tratarme con compasión y a aceptar que hice lo mejor que pude con lo que sabía en ese momento. Libérame del juicio constante y del peso de exigirme perfección. Toma mi historia completa, con sus luces y sus sombras, y transfórmala en fuente de vida. Que mi pasado no sea una carga, sino una base firme desde la cual avanzar. Que mis heridas sanadas se conviertan en puente para comprender a otros y en instrumento para acompañar con amor y empatía. Hoy elijo confiar en tu proceso, aun cuando no lo comprenda del todo. Elijo creer que cada lágrima tuvo sentido, que cada caída trajo aprendizaje y que cada herida puede convertirse en fortaleza. Me entrego a ti con lo que soy, con lo que fui y con lo que aún estoy sanando. Quédate conmigo, Señor Jesús. Sigue obrando en mi interior con paciencia y profundidad. Transforma mi dolor en sabiduría, mi pérdida en propósito y mis heridas en testimonio de sanación. En tus manos descanso, confiando en que todo lo que tocas encuentra redención, sentido y paz. Hoy, Jesucristo amado, entrego mi corazón y mi alma en tus manos, no como un gesto simbólico, sino como un acto profundo de rendición y confianza. Te entrego todo lo que soy, todo lo que he vivido y todo lo que aún estoy sanando. Coloco ante ti mis pensamientos, mis emociones, mis recuerdos y mis silencios, sabiendo que en tus manos nada se pierde y nada es despreciado. Me acerco a ti con humildad, reconociendo que necesito tu cuidado, tu guía y tu amor constante para seguir adelante.
Confío en que tu amor sana lo que el mundo no pudo cuidar. Sana aquello que fue tratado con indiferencia, lo que fue ignorado cuando más necesitaba atención y lo que fue herido por falta de comprensión. Sana las partes de mí que aprendieron a endurecerse para sobrevivir, los espacios donde me acostumbré a conformarme con menos de lo que merecía y los lugares donde dejé de esperar por miedo a volver a sufrir. Tu amor llega donde otros no supieron quedarse, toca donde otros se alejaron y permanece donde otros abandonaron. Confío en que tu paz restaura lo que fue quebrado, no con prisa, sino con profundidad. Restaura mi interior cuando se fragmentó por el cansancio, por la decepción y por las luchas silenciosas que nadie vio. Restaura mi confianza cuando fue dañada, mi esperanza cuando se debilitó y mi fe cuando fue puesta a prueba. Permite que tu paz se instale en mí como un estado permanente del alma, calmando mis pensamientos, ordenando mis emociones y devolviendo equilibrio a todo mi ser. Confío en que tu presencia llena cada espacio vacío en mí, incluso aquellos que no supe explicar ni comprender. Llena los vacíos que dejaron las ausencias, las despedidas y las pérdidas. Llena los silencios que se volvieron pesados y las preguntas que no encontraron respuesta. Que tu presencia sea suficiente donde nada más logró llenar y que tu cercanía me recuerde que no necesito buscar afuera lo que solo tú puedes dar dentro. Hoy me levanto de esta oración con esperanza renovada, no porque todo esté resuelto, sino porque ya no camino desde la desesperanza. Me levanto con una fe fortalecida, no porque no existan dudas, sino porque he decidido confiar a pesar de ellas. Me levanto con la certeza de que no camino solo, de que cada paso está acompañado y de que cada proceso tiene sentido cuando tú estás presente. Me levanto, Señor, con el corazón más ligero, aunque todavía esté sanando. Me levanto con la mirada puesta hacia adelante, aunque el camino no siempre sea claro. Me levanto sabiendo que tu amor no depende de mis logros ni de mis fracasos, que tu fidelidad no cambia con mis emociones y que tu presencia no se retira cuando me siento débil. Quédate conmigo, Jesús, en los días buenos y en los días difíciles. Quédate cuando la alegría me visite y cuando la tristeza regrese sin aviso. Quédate cuando tenga fuerzas y cuando me sienta cansado. Que tu compañía sea constante, discreta y firme, acompañándome en lo cotidiano, en lo simple y en lo invisible. Sana en mí lo que aún duele, incluso aquello que no sé nombrar. Sana las heridas que se reactivan con el recuerdo, las que despiertan con ciertas palabras y las que aparecen en momentos inesperados. Sana mis emociones, mis pensamientos y mis reacciones, para que no vivan gobernadas por el pasado, sino guiadas por tu amor presente. Guíame con tu luz cuando no sepa qué decisión tomar, cuando el camino se vuelva confuso y cuando el miedo intente paralizarme. Ilumina mis pasos, aclara mis pensamientos y fortalece mi discernimiento. Permíteme confiar en que tu luz es suficiente para avanzar paso a paso, aun cuando no vea el camino completo. Guíame con tu luz también cuando deba detenerme, cuando necesite descansar y cuando sea momento de esperar. Enséñame que avanzar no siempre significa correr, y que a veces la sanación ocurre en la quietud. Dame la paciencia para respetar mis procesos y la humildad para aceptar mis límites. Hoy y siempre, Jesucristo amado, pongo mi vida en tus manos. Hoy y siempre confío en tu amor que sana, en tu paz que restaura y en tu presencia que sostiene. Hoy y siempre elijo caminar contigo, aun con mis fragilidades, aun con mis dudas y aun con mis heridas en proceso de sanación. Recibe mi corazón tal como está y transfórmalo con tu amor. Recibe mi alma cansada y llénala de descanso verdadero. Quédate conmigo, Señor, hoy y siempre. Amén.